Dɣa yeffeɣ-d tura kan usali akkagi, nwala-t di la Ligue de football professionnel, ad tili terbaɛt n la JSK teḍleb akkenni timlilit-ines nettat akked Hilal Celɣum Lɛid, ara d-yilin niqal ass n 18 décembre akkenni. Atan ad d-tettwaqerreb i wass n 17 décembre, dima à la même heure, ur d-nnan ara exactement, ur d-smektan ara d acu à la même heure. Donc, voilà, la JSK, mbeɛd timlilit akkenni n Beccar, ad turar nettat akked terbaɛt akkenni n, donc, surfet-iyi anda rriɣ le, malheureusement, il y a beaucoup de notes i xedmeɣ dagini. Donc, timlilit i d-itteddun, timlilit i d-itteddun mbeɛd la huitième journée, donc qerrben-tt-id i wass n 17 décembre, ara turar 17 décembre, d acu-t, d acu-t, 17 décembre, parce que llant la huitième journée ad d-tili ass n 18 décembre, donc ass n lǧemɛa, ara turar la JSK timlilit-ines akked, voilà, attan dagini. Donc, voilà, la JS, voilà, dagini deg unnar umenzu n novembre ara turar la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid, ad turar ass n lǧemɛa, mačči ass n ssebt, ay axaṭer umbeɛd ad turar timlilit akkenni, la Coupe de la CAF, nettat akked les Léopards. Obligé ad turar, ay axaṭer mulac ad ttalint temliliyin ɣef uɛrur n la JSK. Ilaq ad taẓ ar zdat s wayakini.